Sabbath School Lesson number 12. Nagimbag lapit din kakabsat ni Apo Diyos, sipod ka, hinted naman dahil kung nagundaway nga agkatagwa tayo, kahit agmay-maysa tayo nga buklen kakabsat, dahil dyan inadal tayo katay kong alawas, iti da ito'y quarterly tayo nga nganin naglipas kakabsat, panagina natin Kristo. Kahit pa-check nga digiti naglabas ng leksyon, katayong ti lesson number 12, kahit isunto kakabsat iti kang kanayon tayo nga subli-sublien. Kaday di sagot iti panaginana, kahit importante launay, nang nangruna kaday ito'y agdama na panagbiag tayo kakabsat. Kahit nagimbag niya ang Diyos, nagsipod ta, adda tayo nga agkakadwa manen. Kahit pa-check nga lumampay, adda tayo kakabsat, ititing nga dahito yung pandemic. Kahit ni Apo Diyos iti nangispal kada tayo. When adda digiti kakabsat tayo, ray pa digiti trabahadores na Apo Diyos na nagsakit kada iti COVID-19. Ngayon ti pagyamanan tayo kina Apo Diyos, kahit inpakita na dahil ipan nakabalina. Inpatay na dahil makanawan, aman nakabalin amin nga imanakit kinagasan na digito. Digito ito kang kanayon tayo nga idaw-dawat nga ikarkararan sa atin. Kahit agyaman tayo na Apo Diyos na isuna kahit mapagtalkan, kahit sinumbatan na digito yung nakarkararan tayo. Kahit sakbay tayo nagpatuloy kang sa dawatek na agkararan tayo. Man nakabali namin na Diyos, amamin na dapat sa dilahin. Kaday ito nga oras, iti besperas ti aldaw mo ng isang buwan. Tumay kami, nagyaman ken kaama. Nagyaman kami, kadigiti, napili nga bendisyon, hindi mo pala kami kaday pinalawas. Nagyaman kami, iti biyag ken sa lima. Nagyaman kami, iti panangsalakbib mo kada kami. Agyaman kami, Ama, nang nangruna kaday siya nga sagot iti panangsalakan mo nga nangited kada kami tinana. Kaday tuwing oras kadalin ni Diyos, leksyon, nga isunit inadal ni kaday pinalawas. Dawatek nga iti Santong Espiritu mo supadi iti mang gited kada kami, iti sirib ken panakaawat. Tapno day di kayat mo nga idanong kada kani, nga mensahe o Diyos, ket maawatan ni, awatin ni, ket i-aplikar ni, tina-Christian mo na panagyan. Dawatin ni, nga ti Santong Espiritu, ti mangindaanan kada kami. Di ket iti dinawat ni, tinaganap mo Jesus. Amen. Iti lesson number 12 kakabsat, ket iti title na, Ti Mariribukan a Mamato. The Restless Prophet. Iti adalon tayo kakabsat, ket may nga karakter. Isuna iti naibilang kadagiti minor prophets iti Old Testaments. Isuna kakabsat ni Hunas. Ket makita tayo dahil siya'y rason ken gapo no apay nga iti title iti lesson tayo, ti mariribukan amang mato, ket isu kakabsat iti inted dayto yung author tayo. Tapno, adalin tayo, ket digitiyay nga kapadasan na, agbalin mo't nga dayjay adal, example kada tayo. Iti paset amayulo tayo kabsat, masarakan iti Hunas, Kapitulo 4, versikulo 11. Saan kadi arumbeng amasyanak met tineneve. Daytoy a syudad nga addaan iti nasurok. Asa nga gasot 20,000 at tao. Adida ammo iti naimbag ken dakes. Agraman pay dagiti adu nga
animal. Daytoy kakabsat iti pinal nga insumbat ni Apo Dios ken ni Hunas kadaytoy nga kapadasan. Kastoy ti panagadal tayo kakabsat. No apay nga importante daytoy adalin tayo maipanggep ken ni Jonah ni Hunas. Tawre pa'y kakabsat ni Apo Jesus ijay Matthew Kapitulo 12, versikulo 41. Itinbaganan ni Apo Jesus ket maipanggep dayjay panangasaban ni Hunas ijay ili iti Nineve ket daytoy nga ili iti Nineve kakabsat idinanggegda dayjay nga padamag ni Hunas nga naggapu ken ni Apo Dios nagbabawi da. Iti kitaan tayo apay nga ni Hunas kakabsat ket nagbalin nga mariribukan a restless prophet isuna nga nagdagsen dayjay rik-rik na panaupapay na. Ito muna nga turong iti leksyon tayo. Amun tayo no sino ni Hunas ti mensahero ni Apo Dios ken iti misyon na. Iti Kapitulo 1 kakabsat, versikulo 1 ken 2 iti libro ni Hunas, kastoy iti mabasa. Iti maysa nga aldaw, nagsao ni Yahweh ken ni Hunas nga anak ni Amital. Kinunana inkay iti Nineve, ket ballaagam dayta agdeng dinamag a syudad, ta naipadamag kanya iti kinadakes dagiti tao. Adda kakabsat iti kayat ko nga iyong una dito. Ni Hunas ket mamadto ni Apo Dios. Adda nga kumanga isuna ket adda nga agnanaed iti talna nga inted ni Apo Dios. No apay kakabsat nga awan iti talna kenkuana, no apay nga ni Hunas ket mariribukan, makita tayo kakabsat no anya iti inaramid na. Adda kakabsat iti misyon nga inted ni Apo Dios ken Hunas. Anya di misyon na mapan iti Nineve, apan na isuda nga balaagan, apan na isuda kabsat nga pagbagaan, nga gapu kadayjay kinadakes da, ni Apo Dios ket nakadanunen dayjay nga panangukom na, ket dadaelen na dayjay a syudad. Daytoy kakabsat iti nagpintas nga ladawan ni Apo Dios. Umuno na, mangited kakabsat iti warnings. Sakbay nga itid na iti panakadadae. No kasano iti kinadakes dagiti tattao iti Nineve, kasapulan da kakabsat nga mabalaagan, they need to be warned. Ket daytoy nga mamadto, daytoy a propeta nga isuna ni Hunas iti dinaon ni Apo Dios. Anya iti naramid ni Hunas kakabsat. Ituloy ting basahin ti istorya na versikulo 3. Ngem nagrubwat ket di ni Hunas ket sabali iti tinurong na tapno itarayan na ni Yahweh napan ijay Jopet ket nakasarak iti barko nga agturong iti Tarsis. Kalpasan iti panagbayad na iti plete na, limugan akadwa dagiti tripulante tapno mapan sadyay ket adaywan na ni Yahweh. Anya title iti lesson tayo kabsat, The Restless Prophet. Apay nga nagbalin nga mariribukan ang mamato adda iti talna kenkuana, he had rest. Tapay adda ken Yahweh. Ngam apay nga nagbalin ang nariribukan. He became so restless.
Ta iti pinanggap na, panawan na, itarayan na ni Apo Diyos. Inbaon ni Apo Diyos nga mapan iti Nineve, nagdesisyon ni Jonas nga mapan iti Tarsis. Anya kakabsat iti inaramid ni Apo Diyos. Adda kakabsat iti dahil ko na tayo, panakibaet ni Apo Diyos kadayjay nga inaramid ni Jonas. Versikulo 4, kakabsat, iti Jonas 1, ngem impalubos ni Yahweh, iti napigsa nga angin iti tao, napigsa iti bagyo, ket kasla marba iti barko. Ayan na ni Jonas, at dadyo unag iti barko. Pinili na ije kababaan, ije dek, ije baba. Tapay, kayat na nga itarayan ni Apo Diyos. Ngamidin, nga imayin dahi nga bagyo. Dagiti kakabsat, tripulante, agraman dahi kapitan, ket agpipin na basol tam. Alain da digiti kargada, belengdan ijay baybay tapalag-aning da dayjay nga barko. Ngem saan kakabsat nga isu dayjay iti remedyo panang pasardeng kadayjay nga bagyo. Pagamo lang yun ket nakadanon da ijay ayan ni Jonas nga isuna ket maturong. Hindi na magdapay. Ada ka nga maturo matay tayo kada ito'y napiksa nga bagyo. Hindi na-realize kakabsat ni Jonas na agdadan iti tinga iti peggad. Inbaganan, siyak iti nakabaso. Nagdrolats da kabsat, nagbibinunot da. Ket dayjay nabunot ni Jonas, isu kakabsat iti itududa nga nakabasol. Isu nga. Inamin na dahil kabasol na. Ket iti inbaga na nangited iti solusyon kakabsat. Ket iti kunana, saan nga agsardan daytoy a bagyo? Ingana nga saan da nga ipurwak ita baybay. Dahil kapitan kitaan na daytoy nga pasahero. Daytoy nga kapitan ipateg na iti biyag. Dagiti pasahero na. Ket numabalin kumasaan na nga aramiden dayjay nga inbaga ni Jonas. Ngem inpudno ni Jonas kakabsat. Daytoy nga bagyo ket pinalubusan ni Apo Diyos. Tapno makita tayo kunana nga dayjay basol ko ket mairaman kayo. Ket saan kuma nga uray da kayo ket matay gaputa siya laeng iti nagbasol kini Apo Diyos. Inaramid da nga ron akas inbaga ni Jonas. Inpurwak da kakabsat. Ije tao. Anyalakin din ti istorya iti libro ni Jonas. Idi nga naitapwaken ni Jonas ijay na dawel na bigdadakkel adaluyon iti tao. Nagkalma, nagtalna, nagawan, napukaw, dahil bagyo. Yung nagpintas kakabsat, ijay verse 17, iti Jonas, kapitulo 1. Binili ni Yahweh ti maysa dakkel nga ikan. Nangalunon ken Jonas. Talong aldaw, talong rabi nga adda ni Jonas iti tiyan ti ikan. Niya po Diyos kakabsat, adda iti aramidin na lata, tapno dayjay nga maatay kuman nga propeta gapu iti panagbasol. Ket nang ibaon
ni Apo Diyos, binilin ni Apo Diyos, iti maysa adakkel nga ikan. Idin nga da ni Hunas ijay tiyan, dayjay nga ikan, for 3 days and 3 nights. Imayon kakabsat, dayjay nalimbong apanunot ni Hunas. Umayon kinkwana dayjay panagbabaw. Ket no basahin tayo ti istorya na kabsat ni Hunas, iti chapter 2 verses 1 to 9. Daytoy kakabsat dagiti kararag ni Hunas. Ket dayjay akararag na kararag iti panagbabawi kakabsat. Kararag nga inbaganan. Dagijay basbasol na ken ni Apo Diyos. Ket kalpasan iti tallo nga aldaw, tallo nga rabii. Iti naramid dayjay nga ikan. Inpugso na ni Hunas kakabsat. Ijay igid iti baybay. Ket ijay nakadanon ni Hunas ijay Nineveh. At dadigitig sa lutsod mo na ito. Hangkading nga dati freedom of choice tayo. Ada. Tayo ni Apo Diyos tayo. San kading nga pinilit ni Apo Diyos ni Hunas nga napandiyan niya. No alaan tayo kakabsat iti sumbat na mabalin nga iti sumbat tayo ket wen ken saan. Wen ko na tayo ta agsipog ta ni Hunas ket pinili na nga mapan iti Tarsis. Ngem gapu kadayjay nga bagyo. Ammo ni Hunas kakabsat nga isuna ti nakabasok. Ammo ni Hunas nga isuna ket masapon nga isuna iti matay. Gapu kadayjay nga basol na. The consequence of the disobedience of Jonah, ket isu dayjay bagyo kakabsat. Ket no alaen dayjay met sumbat tayo nga saan, no di ket di naayat ni Apo Diyos. Ta idi nga intapwak da ni Hunas kakabsat iti tao. No saan ang nakibaet ni Apo Diyos. No saan nang nga binilin iti daytoy adakkel nga ikan. Akas ijay verse 17 iti chapter 2. Anya kakabsat. Natay ni Hunas. So, no makita tayo kakabsat ni Apo Diyos ket maysa nga Diyos nga naya. At datoy dayjay pinili na nga mensahero na. At datoy nga inbaon na with a mission and with a message. Uri pa'y di nagbasol, Jonah disobeyed. And his disobedience in belang dayjay tao definitely should have died. No awan kakabsat dayjay panangkibaet ni Apo Diyos. Apang tayo kakabsat dayjay mensahe ni Hunas ijayen ang Nineveh at dajayen. Kunana iti chapter 3 verse 4. Upat apulo nga aldaw manipod ita madadael iti Nineveh. 40 days, kuna na manipod ita, madadael iti Nineveh. May isang kakabsat nga mga kasabat. Anya nga tanong siya iti imbilin ni Apo Diyos nga mangibaga kadayjay nga mensahe nga inted na gini Jonah. Ket mapan iti maysa nga syudad akas iti Nineveh. Kitaramiden na magna kakabsat kadya dadakkel nga kalkarsada. Apan ijay uneg iti palengke ken sa dinuman nga ayan digiti adu matataw.
ijay ipukpukaw na, dayjay apadamag nga gapu kini Apo Dios. Upat apulo nga aldaw, manipod ita, madadael iti Nineveh. Nangngeg digiti tattao. Ket no patyen tayo nga iti panagbabawi ket isu iti resulta iti panagtrabaho iti Santong Espiritu kadagiti puspuso digiti tattao. Mabalintay nga rod nga ipagakabsat nga iti Santo Espiritu ket nagtrabaho kadagiti tattao ijay Nineveh. Basahin tayo iti versikulo 5. Namati dagiti taga Nineveh iti mensahe iti Dios. Ngarod ingkeddeng da amasapol nga agayon iti tunggal maysa ket agkawes dagiti amin a tattao iti nakirsang alupot. Natan-ok man wenno nanumo amang ipakita iti panagbabawi da. Ureno kasano ang kabsat iti kinadakes dayjay maysa nga tao. Intun no denggen na dayjay nga padamag mensahe iti Dios. Ket dayjay nga mensahe iti Dios adda pannakabalin na. Tatikunana iti Dios iti sauna ket arig na maysa akampilan a dua iti tadem na. Iti kunana iti Dios iti saok santo a pumanaw kanya ket agsubli a bareng-bareng saan no diket di adda iti pannakabalin dayjay sao iti Dios. Dayjay balikas iti Dios, dayjay sao iti Dios nga inaramat na iti panangparsuana iti amin nga adda diti lubong. Mabalin na nga pagbabawyen iti kinadakes dagiti tattao kas tinapaaramid iti Nineveh. The Holy Spirit moved ket dagitoy nga tattao nagbabawi da. Kasano iti panangagpakita dagiti panagbabawi da? Panagayunar. They fasts. Nagkawus da iti nakilsam alupot. Sackcloth. Manipod iti natanok mairaman agpababa kadagiti nanuno. Amin kakabsat. Iti verse 6, idi nga nangeg dayjay ari dayjay a syudad. Uray isuna na iraman kadayjay a panagbabawi. Nangaramid dayjay nga ari iti panggedeng ket nagimbag ni Apo Dios. Tano alaen tayo kakabsat the story of redemption. Ngano adday ti maysa nga managbasol nga agbabawi ni Apo Dios awaten na dayjay panagbabawi dayjay ang managbasol. Pakawanen na ket isalakan na dayjay ang managbasol ang nagbabawi kadagijay nga basbasol. Anya iti naramid ni Apo Dios kakabsat. Iti versikulo 10 iti kapitulo 3 iti libro ni Unas. Kasto iti mabasa tayo. Nakita iti Dios ti naramid da. Nakita na iti pananglikod da iti dakes nga ugali da. Isut gapuna ang nagbabawi iti pungtot na ket di na dinusa ida akas iti imbagana. Anya iti bagbagat eleksyon tayo kaksa. Ni Apo Dios isu iti mangisalakan. Ni Apo Dios nakita na iti inaramid dagiti tattao ijay Nineveh manipod iti ari dagiti natanok ingana iti nababa nga tattao ijay a syudad. Nagmaymaysa da kakabsat nga nagbabawi da. Ket iti naramid ni Apo Dios insalakan na dagitoy a tattao ijay Nineveh
Saan ang maawatan dayto ni Hunas kakabsat? Ta basaen tayo ijay kapitulo 4, versikulo 1 inggan iti 3. Iti reaksyon ni Hunas kakabsat, kadayjay nga inaramid ni Apo Dios. Anya inaramid ni Apo Dios? Nagbabawi, kadayjay apungtot na, ket dinan adinusa, akas tinbagana, dagiti tattao iti Nineve. Ti reaksyon kakabsat ni Hunas ket saan anaragsakan ni Hunas? Iti daytoy, ket simged iti pungtot na. Inkararag na kinayawe daytoy iti kinabuteng ko o Dios. Iti addaak iti bukod ko a pagilyan. Daytoy iti kinabuteng ko nga aramiden. Isut gapuna adinerdaras ko iti nagkamang ijay Tarsis. Amok ana parabor ken manangaasi ka a Dios. Amok ana anos iti ket iti tiempo insaad mo a nagbabawi iti panagdusam ita. O Apo, alaem iti biyag ko na imimbag laengen a matayak ngem iti sibibiyaga. Anya itimbaga ni Hunas kabsat? Adda digiti ammo ni Hunas akababalin ni Apo Dios. Anya di kababalin ni Apo Dios nga imbaga ni Hunas? Isuna ket maysa nga Dios ana parabor ken manangaasi. Ni Apo Dios ket naanos. Ket iti amin a tiempo intunno edda iti agbabawi saan na adusaen. Isungit ti kuna na ket anyang arud iti takder ko itatapo. Inbaon na nga ibagak dayjay nga mensahe. Nga dayjay nga mensahe ket iti upat a pulong aldaw iti Nineve ket mapukuran, madusa. Ngem dayta akababalin mo ang puket. Isumit latta. Tauray no adday iti ibagam. Dayjay pangibagaam ket agbabawi ket dayjay basol na. Dayta akababalin mo ana parabor manangaasi ken naayat. Saan ang mabalbaliwang dayta akababalin mo? Iti kinadagsen dayjay sa una ni una. Itinbaga na alaemon iti biyag ko na imbag laengen a mataya ngem iti sibibiyaga. Kakabsat ko saan kadi nga dayjay iti kayat tayo nga maamuan akababalin ni Apo Dios. Nga iti managbasol intunno agbabawi. Gapu tati kababalin ni Apo Dios ket naayat na parabor manangaasi. Saan nanto nga dusaen? Saan nanto apapatayen dayjay ang managbasol? Medyo nagamin kakabsat ket nangarami din dayjay nga desisyon. Mabalin akitain tayo nga dayjay nga inaramid ni Jonah ket iti kayat na nga iturong iti leksyon tayo. Saan ko mga kasat aramidem Apo ta imbagam lagaruden amatusa iti Nineve to upat apulo tawen. Upat apulong aldaw or hindi. Ngem gaputa nagbabawi digiti tattao iti Nineve. Akas dayjay imbagak tay imununa kabsat. Dayjay kababalin ni Apo Dios. Isulat ta iti nagari. Iti versikulo 4 isu ti sumbat kakabsat.
ni Apo Diyos. Rumbeng kadi nga agpungtot ka, insumbat ni Yahweh. Rumbeng kadi nga agpungtot ka. Nudadto magabsat ket pampanunutan tayo. Rumbeng kadi nga agpungtot tayo. No adda digiti tao nga gapu ta nakita da nangngeg da dayjay nga mensahe. Iti naimbag adamag iti pannakaisalakan. Gapu ta pinalubusan da nga iti Santong Espiritu ket agtrabaho iti puso da. Ket nagbabawi da. Ket ni Apo Diyos isalakan na ida. Anya iti reaksyon tayo kabsat. No iti reaksyon tayo ket kasjay reaksyon ni Jonas. Denggen nyo dahi sumbat ni Apo Diyos ken ni Jonas. Rumbeng kadi nga agpungtot. Iti kayat nga ibaga ni Apo Diyos ken ni Jonas, kayat nga ibaga ni Apo Diyos kanyak ken kanyak. Ngano adday iti maysa a managbasol nga ang babawi. Ket likudan na digid dakes nga ramiden na ket isalakan ni Apo Diyos. Sika ken iti siya agragsak kuma. Malagip ko kapsat dayjay pangarig ni Apo Jesus. May panggap ka dayjay prodigal son. Idi ngagsublin dayjay nga anak tay sungarod iti nagbasol. Idin nga inawat dayjay ama. Idin nga kinawasan manen ti ama. Inted na di singsing na. Ket nagpapartipay iti nalukmeg a baka tapno. Agragsak da. At dayjay kagabsat dayjay manong daytoy a nagbasol. Nga iti inaramid na ket apan na akinatungtong dayjay ama ket kunana apay nga kastoy iti inaramid mo. Apay nga siya nga saan apiman panaw iti arpad iti pagtaengam. Hanak pulos nga ignikan iti kastoy nga pribilehiyo. Dayjay inauna nga kabsat, ken ni Jonas kabsat, agpadpadada nga kasapulan da dayjay mensahe nga amwenda iti kababalin iti Diyos. Nga ni Apo Diyos agragsak no adday ti maysa a managbasol nga agsubli, agbabawi, ken maisalakan. Kastoy ti kunana ni Ellen White iti Prophets and Kings 271. When Jonah of God's purpose to spare the city that, notwithstanding its wickedness, had been led to repent in sackcloth and ashes, he would have been the first to rejoice because of God's amazing grace. But instead, he allowed his mind to dwell upon the possibility of being regarded as a false prophet. Jealous for his reputation, he lost sight of the infinitely greater value of souls that in that wretched city. Nalawag din bagana ni Mrs. White. Iti kinita ni Jonas, dayjay reputasyon na. Dayjay panunot na. Nga dayjay apan na nga inlalaaw nga mensahe nga upat apulong aldaw madadael dayjay asyuda. Nagbali na kun nga ulbod. Nagbali na kun nga saan ang mapagtagpo. Saan na ang nakita dayjay napapatag ng kararwa nga isu itinsanakan ni Apo Diyos. Dito'y kabsat at dayjay inaramid ni Apo Diyos nga ilustrasyon tapno maala ni Jonas dayjay kayat na nga adal kadayjay papan ni Jonas iti Nineveh. Iti may sangal daw
ang tugtugon ni Hunas ket napudot ijeyan na because ada iti bye-bye. Iti chapter 4 verse 6, ni Apo Diyos nang isagana iti mula, nang ted iti linong kinihunas, ket isuna nagyamyaman. Iti ragsak ni Hunas, iti verse 7 and 8, iti chapter 4, nang isaganang ni Apo Diyos iti igas, a worm, apan na nga dinadael dayjay nga mula, naglaylay, natay dayjay mula, ket ni Hunas, nagpuntot, ket kayat na iti matay. Iti verse 9 to 11, ang pinal kakabsat, ijay paset amayulo tayo. Verse 11, kunana ni Apo Diyos kinunas, rumbeng kadi, saan kadi arumbeng amaasina met iti Nineve. Daytoy a syudad nga daan iti sangagasot 20,000 at tao. Adida ammo iti naimbag ken iti dakes. Idi nakita ni Hunas dayta. Ni Hunas kakabsat, na-realize na, nabigbig na, dayjay a kinapateg iti maysa a managpaso. Anya iti kayat nga iturong iti leksyon tayo kabsat. Umuna, ni Apo Diyos adda iti ayaban na. God qualifies whom He calls. Dayjay bilag ni Hunas nga nangipadamag, dayjay mensahe ni Apo Diyos, inpakadwa ni Apo Diyos iti Santong Espiritu. Tauray ko man nagmalmalam, naglalaaw ni Hunas, no awan dayjay a Santong Espiritu, saan ang nagbabawi dagitoy ang managdakdakes at tao di syudad iti Nineve. Ni kadua kabsat, nga amun tayo kadaytoy leksyon tayo. God is responsible for the results of what He tells us to do. Tikayat ni Apo Diyos no da iti pangibaunan na kada tayo, apan tayo aramiden tayo, taisuna, iti makammo, iti resulta. Ket ni Apo Diyos, awan iti ammo na karapsat. There is no failure in God. God is always a God of success. Numapan tayo, aramiden tayo, akas dayjay inaramid ni Hunas. God is responsible for the results. Maudi nga leksyon akayat nga iti leksyon tayo. We need to follow and be faithful to Him. Antay nga tutulad din mo. No, dati pangibaunan ni Apo Diyos kada tayo, mapantay tayo sa agtulnog tayo, agtungpal tayo. Ket ni Apo Diyos, iti mangited, iti balegi kadayjay na trabaho. Saan ko mga mariribukan ni Hunas?
ket itasidong iti ayat, masursurong itang karsa, masursurong.